Нэһилиэкпитигэр стадион тутаарына бу дьарыктанар иин, ыччаттар кэлэн дьарыктанар иин курдук. Ахсыс кылаас үөрэнээччитэ Петя Кондаков бары кылааһынан бэлэмнээбит бырайыактарын туһунан кэпсиир. Нэһилиэктэрин тупсарыыга оскуола оҕото көхтөөхтүк кыттар. Иккис Малдьаҕар орто оскуолатыгар бу курдук хас кылаас бары кыттан, ханна туох оҥоһуллуон, тутуллуон сөбүн көрдөрөн, бырайыагын күрэххэ көмүскээбит. Футбольнай полелаах буолабыт, волейбольнай уонна бу беговой дорожка, уонна бу тренажернай уонна площадка детскай. Бу спортивнай стадиону бэлэмнээбит ахсыс кылаастар кыайыылааҕынан тахсан, нэһилиэк ыһыахтыыр сиригэр бу бырайыак олоххо киирэр буолла. Улахан Аан нэһилиэгин оскуолата агро хайысхалаах, онон көҕөрдүү үлэтигэр күүскэ ылсаллар. Быйыл отонноох мастардаах саад олордор былааннаахтар. Саад олоттохпутуна, онтон биһи отростактары, питомниктары игин дьоннорбутугар биэрэн дэриэбинэбитин өссө көҕөрдүө этибит. Тыһыынчаттан тахса нэһилиэнньэлээх улахан ааннар быйыл муус устар ыйга тупсарыы тэрээһинигэр республикатааҕы конкурска кыайан 4,5 мөлүйүөн суумалаах граҥҥа тигистилэр. Сотору кэминэн бу сиргэ саҥа тутуулар баар буолуохтара. Ол курдук ол кулууп кэннитигэр оҕо площадката тутуллуоҕа, онтон бу билигин кураанах турар сиргэ улахан спортивнай площадка дьэндэйиэҕэ. Оччотугар бу миэстэ нэһилиэк культурнай-спортивнай киинигэр кубулуйуоҕа. Ити курдук нэһилиэккэ 4,5 мөлүйүөн суумалаах үптэрин номнуо тыыран олороллор. Этиллибитин курдук бөдөҥ спортивнай уонна оҕо площадкаларын таһынан Кыайыы скверин тутуохтара. Ону тэҥэ нэһилиэк уулуссаларыгар уоту-күөһү саҥардыахтара, суолу-ииһи оҥоруохтара. Биэс уулуссабыт полностью кутуллан гравий суолланыахтаах диэн. Оннуттан туох баар уоппут күөспүт бартыля киирдэҕинэ тут күһүн нэһилиэкпит тас көстүүтэ лаппа тупсуо диэн эрэллээхпит. Саха сирин үрдүнэн уопсайа маннык субсидияны 100 муниципальнай тэриллии, ол иһигэр 69 тыа сирин нэһилиэгэ ылла. Татьяна Николаева, Денис Попов, Хаҥалас улууһа, Улахан Аан, Вести.